¿Qué pasa? ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Soy Alex Track One, alextrack1.es, tu profesor de música electrónica y estamos en la serie Skrillynation. Vamos a ir a por el capítulo número 2, a por el vídeo número 2. Ya hemos estado una hora trabajando, has visto que hemos avanzado muchísimo en el proyecto, ya tenemos prácticamente hasta el compás 81, en el compás 81 llevamos 2 minutos y estas producciones que suelen durar 3 minutos o por ahí, pues quieras que no, pues estamos muy cerquita, ¿vale? Pero falta todavía un montón. Falta todavía un montón en el sentido de que sí, que tenemos el drop white tal y cual, pero la parte del principio y la parte del medio tenemos que ver todavía cómo fusionarlas, ¿vale? Y luego tenemos que decidir si luego cuando vuelva a subir la canción subimos con el mismo drop o hacemos algo distinto. Pero lo que es subir, subirá por aquí ya, ¿vale? O a lo mejor ya sube directamente en el 81. Si subimos en el 81 y duplicamos esto, que son como ves... a ver, vamos a poner esto bien. ¿Vale? Estos bloques de aquí, iría aquí detrás. ¿Esto qué pasa? ¿Que me ha duplicado mal? A ver. Sí, me ha duplicado... yo estoy flipando, o he duplicado yo mal antes. A ver, vamos a ver. Vale, sí, he duplicado uno para tener 3 bloques, digamos, y podemos, como te digo, poner todo esto ya aquí para que vuelva a subir en este punto, o dejar un bloquecillo más, una vuelta de subida directamente aquí, y a partir de ahí romper el tema de nuevo. Pero vamos a coger todo esto, vamos a hacer un poco de sitio por aquí para quitarlo, vamos a estirar esto un poquito más. ¿Y qué vamos a hacer? Bueno, pues lo primero, estas 4 nuevamente, vamos a darle a edición, le vamos a dar a bloquear, ¿vale? Para que no pase nada. Y vamos a pinchar en esta, vamos a darle a la P, si me deja QBase, y vamos a edición, seleccionar contenido del bucle, ¿vale? Quitamos lo que no queremos, que son estas. Y ahora, partiendo de estas, las vamos a poner, en principio, aquí, bien colocadas, ¿vale? Pero teniendo en cuenta que lo suyo sería por aquí que ya subiera la canción y tal, ¿vale? Si no, el cambio va a quedar un poco raro, ¿no? De todas formas, vamos a darle un guardar aquí rápido. Y vamos a escuchar un momentito desde aquí.
Bueno, hemos tenido ahí un momento de susto nuevamente, que se ha quedado casi pillado simplemente al mover un fichero a la derecha. Me cago en la puta de oros. ¿Cómo está el tema? Madre mía, ¿cómo está el tema de tenso? El caso es que con PAS 105 en este punto llevaríamos ya prácticamente los 3 minutos. Estamos hablando de que si le damos una vuelta más ya nos pasamos a 3 y pico, que podríamos hacerlo o acabar directamente con otra cosa, ¿vale? Pero 2 minutos 50, 3 minutos, pues para una versión radio, más que suficiente. Si llegamos hasta este punto, veremos que si hacemos ZZ, quitando el teclado MIDI, ZZ, ¿vale? Pues esto sería el resumen de la canción en plan, ¿cómo decirlo? En plan boceto ya número 2, ¿vale? Boceto número 2, porque aquí ya podríamos un poco elegir, es decir, en este parón metemos una melodía que aquí no está, ¿vale? Podemos a lo mejor juntarlas o quitar estas melodías y dejar esta aquí al principio, o bien quitar esta y meter estas aquí al principio. Ya es un poco que vayamos nosotros decidiendo el rumbo que queremos tomar con la canción, ¿vale? Y como todavía nos queda un montón por delante, es lo que vamos a hacer, porque mi intención con esta serie es justamente eso, que veas el cómo de algo que tampoco te convence mucho en principio, ir quedándote con lo justo para hacer una idea un poco más coherente y correcta, o llámalo como tú quieras, ¿vale? Pero vamos a tirar para adelante. Nos falta todavía rellenar en efectos, nos faltan algunas cosas, así que vamos a ir trabajando. Vamos a añadir lo primero, espérate un momentito, vamos a coger todo esto y vamos a pintarlo de azul oscuro, por ejemplo, y vamos a duplicar esto, duplicamos otra vez y creamos una pista de instrumento con Reveal Sound, Spire, lo pones aquí, esto en medio. A ver, tío, en medio viene siendo lo que es en medio, ¿vale? Y se han duplicado 2 veces. Bueno, pues este eliminamos. Vale, vamos a quitar la de esta maldita. Y esto va a ser el FX1. Y el FX va a ser en rosa, este mismo, por ejemplo, así da igual. Abrimos el Spire, le damos a Init Preset, compruebo que todo está grabando, que todo está bien. Vale, chachi, pues esto, vamos a darle caña al Spire. Bueno, Spire es que quieras que no, siempre hablo de él y simplemente de verte unos cuantos vídeos míos ya deberías saber manejarlo, ¿vale? Pero si te cuesta moverte con él, en la página tienes la guía maestra de Spire, en la que a lo largo de 3 horas te explico cada uno de los botoncitos, bla, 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 y ahí te doy muchas más explicaciones, ¿vale? De todas formas, vamos a ir a Noise, vamos a cambiar esto aquí, vamos a subir esto aquí y esto aquí. Bueno, esto un poco menos y vamos a subir también aquí un poquito. Vamos a poner el filtro aquí, quitamos esto y activamos Shaper, subimos aquí y cortamos esto un poquito con delay, bastante abierta, y con un poquito de delay, el delay en 1.4 si es que lo encuentro, ¿vale? Venga, y conseguimos esto. Que tú dirás, ¿qué coño es eso? Bueno, pues eso sirve para esto. ¿Vale? Sirve para conseguir ese tipo de textura. Un poquito menos de delay. Vamos a hacer una parte por aquí que dure de aquí a aquí, por ejemplo. Me puede valer. Y esto va a estar en este punto. Ojo que estamos en tiempo de segundos, es decir, en segundos. Hay que ponerse en compases y tiempos, porque si no la liamos parda, porque ya no cuadran las cosas igual. Y esto ahora lo ponemos aquí y de aquí hasta aquí hacemos una línea muy larga. Nos ponemos al principio, le damos a la W, movemos. Y dirás, ¿qué está pasando? ¿Por qué va como tarde? Como que tiene latencia, tal. Bueno, pues es por alguno de los efectos estos de aquí, ¿vale? Si los quitas, ya no tenemos latencia, ¿vale? Pero como da igual, porque yo ahora pongo el punto aquí, quito toda esta porquería
toda esta porquería de abajo, ¿sabes lo que te digo? No quites algo que te vale, porque entonces estás siendo igual de capullo que yo. Te quitas toda esta basura de aquí, punto A, punto B, línea recta. No suena una mierda porque por aquí no hay ruido, ¿vale? Así que tienes que tirar esto para arriba un poquito, buscar el punto donde suena. Ahí suena. Vamos a automatizar el volumen del piano para no perderlo de delante. Ponemos un punto de guía, ponemos otro punto de guía y el tercero es el que bajamos. Y ahora vamos a ver qué porras está pasando, porque está sonando una melodía o está sonando algo que no sé qué demonios hay, pero algo está pasando. Vamos a mutear el piano a ver. Yo estoy flipando en colorines ahora mismo. Déjame que mire un poquito a ver qué porras está pasando, porque no acabo de entenderlo. Ah, vale, que es ese que se le va la olla y parece que va a destiempo. Venga, vamos a escuchar de atrás. Me falta todavía ahí un poco de sensación de arrastre dentro de lo que son el grupo de Charles. Vamos a crear aquí una pista de audio. Vamos a ampliar esto un poquito. Vamos a llamarle Recbox o Rexbo, da igual. Lo ponemos en rojo y esto va a ser la entrada derecha. Para hacerte Charles y toda esta cosa tienes que hacer muchos ruidos con la boca, ¿vale? Te haces unos pocos así, tal y cual, y esto va a ser lo que ahora empezaremos a editar. Vamos a ponerlo por aquí arriba, vamos a añadir una pista de instrumento. Vamos a guardar. Y vamos a añadir una pista de instrumento y vamos a Steinberg Drum Agent. Vale, como tenemos aquí unos pocos, me voy a ir cogiendo los cachitos. Vamos a cortar aquí, de aquí a aquí, le hacemos un bounce. Sale esto, le dices que sí. Otro y otro, ¿vale? Audio bounce, audio bounce. Aquí, aquí, aquí. Seleccionamos audio bounce, seleccionamos audio bounce, seleccionamos audio bounce, y que no me acuerdo de si lo he hecho ya, pero bueno, lo hacemos por si acaso, vale. Y entonces tenemos en el C1, en el C almohadilla 1, en el D1, D almohadilla 1, E1 y en F1, vale. Entonces ahora nos ponemos en un punto donde podamos hacer una secuencia sin que nos rompa los cojones el Cubase, y aquí hacemos un poco de zoom, vale, y nos ponemos, pues tío, yo que sé, aquí mismo vamos a darle así, y aquí mismo doble clic, vamos a C1, vale, y en C1
empezamos a editar ya esto. Vamos a cortar el principio y vamos a cortar el final. Vamos a ir a la envolvente de amplitud, cerramos aquí un poquito y subimos aquí. Vale, y así pues tenemos un shaker. Vale, lo que pasa es que como estamos en 1.4, pues estamos haciendo un poco el capullo. Vamos a ponernos en 1.16, quitamos un poco de zoom. Y esto... un poco de velocidad, duplicamos, duplicamos. Y ojo, porque estoy duplicando y me está duplicando algo que debe haber por aquí en medio. Míralo, ¿vale? Que dime tú a mí cuándo he puesto yo esa nota ahí arriba. Que le den un poco por ahí. Así que nos vamos aquí, volvemos a duplicar. Ahora sí, ahora sí, ahora sí, ahora sí. Venga, llegamos y nos pasamos. Pues esto seleccionamos, borramos, le damos al 1, vamos atrás. Vale, y tenemos esta sensación de shaker, simplemente hecha con la voz. Como al principio queríamos en este trozo que no haya nada para que suene limpito, pues vamos a volver a ponernos en compás. Cortamos. ¿Qué estás haciendo, hijo mío? Dale a la J, ponte en usar cuantización y así ya te va a dejar encajarlo. Hay veces que se le va la cabeza, ¿vale? Pero bueno, también hay que tener en cuenta que son muchos factores y muchas cositas, y quieras que no, pues es lo que hay. Yo me pregunto, pues ya he visto un par de notas por ahí arriba sin venir a cuento, y de dónde están saliendo cuando yo estoy creando algo nuevo y no toca por ahí arriba nada. Pero vale, vamos a escuchar. Vamos a escuchar de atrás un poquito, ¿vale? Voy a pegarle aquí un guardar y escuchamos. Yeah.